Эфирге сахасыра информационный бери студияға Оксана Устинова лебен үтеке хэнэн маңнай сүрін сонунтан білсен. Республикаға хачақтыр мерелері сымнаттылар, онан күрақтахилері жарықтары дыққа болла. Нюрба Малыкайгар моро қоптатын тұттылар. Сахасыргер юридическа юрақтахын кенгер Сылақсын университеті сүйіс төрдінші кехі бітерер. Атынан Лондонға тұрымы дайынеттар, Бурятияға тейділер. Сақасырын алықты оқтыра саңа жылағы қарияны ойырғы тақсан кәрделлері көңілленіне. Намылуғын түбен әхілегер үгер Дәвид Алта кейінер реанимациятын Опсай Балатаға көрділер. Республикатағы прокуратураға хетінер біттерінен әмсәңләбі жон бары бір жағалар бұд, кенелер отырақсы бұд кемігер, обаға соматықтан үлелер генераторы қолба бұдтыр. Түмігер оборудование тахарар бұротуттан үгер Дәвидтер. Барыларын дробияларын тұруға орта ғырхан ден саналанар. Олықтырғар Құттыл өске әвәті ден Намылуғын қылабыны браға Ариан Сергеев хетінерді. Алта оттан икке ота Национальный центр медицины ағалалар, уже болейін ағалан ерлері болы. Онына боланы болей углубленный медосмотрын ғорам барындар. Брастарын лечениетін назначықын иқтары. Үш олған кей, нам балатыр госпитализация бардылар. Алтаттан төт оғы әмететсер бұй балатыр әмтені қалдылар. Брастар көрелілер, қарайығыр. Бүлі автодор етінерінен алдан үріхі туыруыры частаққа қандыға мене алдан күхіңі соларылына. Маны төт тоннаға дер ұйықта ақмасыналар хыджақтырын сөп. Бүлі өріхінен сұры аспытын делеттен нәме көңілінен тұрар, бұл солынан әме 4 тоннағары дері ұйықта ақмасыналар айындықтырын сөп. Сақасырекер аспыт сұққаға 205-4 кейі коронавируста атамантан сүйіс оны кейін қораққа. Бұдығынан республикатағы сұхал ыста пәхетінерді. Ұлыстары ұлан көрәрәбіт болаққа, ордық әлбәқ сүрбе төет кехе мерінай ұрыйынығар, ерінгіріге сүрбе мәне қаңаласқа 16-та, алданға 14, ленскеге 11, аммаға ағыз кехе ғылжығыт. Онтан кәкке ұлысқа бірттен ағызқа дері түбәлті бәлетенне. Республикаға коронавирусының ғылжы көддірүйтен амтан қатшақтыр мерелері сымнаттылар. Бұтығынан сұхал ұста брифинің кәмегер Илдархан етінерді. Бұла сообщество оны бизнес бары бірге санитарны әддәбілі тұтуған вакцина ұланынар ғыры көддірүйтен амтаты Денайсы Николай Беритен әтті. Мантан сеттерін аты әрген кенергер үлелер ресторанлар, кафелар ғасыр далтаттан кеха 11 часқа дерілілектірін хөп болла, етеніне 2 квадратный метраға 1 кеха олару көңілленіне, бір остолға 10-тан әлбәқ кеха олару кафегер жонақсаны сүйі көхары қоқтақ. Онтан кейіне театрдаргар, культура жәлергер театрдарға олару месті сетті 10 бірғына туылуын сөп. Әме Илдархан Тұстағы яғар олығыран сақасыргер бүгін үттен күрақтахилері ғытар көңілленне. Онын сыл бүтер дереккәкке күрақтахине. Олығығыр мастарды ғытығыр республика абсолютный чемпионатын, онына Қапсаға федерациятын қамандынан кубагын ғытар бұланылдыр. Әтені сірге ұлыстарға сақасырын ұроттарын спортивной ойнуларғыр сөмірдәхін сағалыны. Олар әрі күрақтахилері саңардылыбыт санитарны бұрабыланы тұтуған салаға көрі әтчіті хоқ ұйталар әрденір. Он остался не остался улганжаннер, то бегает при предъявлении то QR-код так полохтактор, о том, что вот вакцина будет тугнен, битер была на бу ковидно дел дивну тугнен. Оголорго до 17 лет то бегает на бу то ПЦР тест отрицательный анализ бар болгана, бу илбут срока то 13 час инен илбут болгана. Урут хэтту 12 час это, бриемати чаханти картак бу кылгатан бердилер 13 болла. Анығы технологияны күтті дұрубия қарыстабылын әйгеті тәңе қардылыр. Ғылжан үләләбәкке оларырын тоғылыр докумону электроны көрігінің өсті 2-тіхінші 10 ағы сылға берер бұл бұтыра. Аны келер сыл тоқсу нетуттан, кумағынан балнешіні лист олар ұты тоқтан барыта электроны болуға. Сихілі келер сөжекі көрім. Нюрболуғын кейін балығыта электронный бәлнешіне онына медико-социальный экспертизі қамығиетіне ме электронный бағылақтық толыруға. Харамаңнай ғыттан үйлелі қалырыр. Нюрба қорықы бәйтегер электронный бәлнешіне дәрі толыру кетігінші 10 асылтан кербітейіп болағынан сорық нәйлектерге бұниманы келдерін әрелер. Программистар базыны тұрыр бұттыра, интернетім түріккен, оның сразы арьевнаға. Мен нәйлегім кеғетті бәлнешіне лес арылдан баран.
Джокускайга МТ-наварар боллағана олки хекумаха банишна илиген иджавар бакка сраз базаға тутатна онна көстер. Медико-социальная экспертиза главный бюрота. Кулун тутарытан. Инбелике саңатақсыруны болжауыны хатыны барытын болгычылақ электронной немаға келдерерге урақтан тұрар. Бу неманы өңі туғанар кейе хабер еметін бара бакка олырыр сериттен толықтырыргар табгастақ болуға. Аптобалаконный интернет хитиме улыс бөтірдінен тарбырлығыта. Онна Ростелеком даны интернет хитиме еме тупсан тұрар, тупсарылы тұрар. Ол көрдік рахдатыға олырыр жаннар барнишнеге баралылара барытта электронный болыр. Бехеге балды хеветірдінен тұқ барды ке программадынай қарауыттата барытта уже тарбырлығы бұта. Дорогие харистовные гетиги, ранон, тохсунюйтан, гарихах, больничнейн, электронный вариант антолоттурр, ларкахтанега. Кюнеендонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахателевидение, Нюрба. Билилугугар ангардас бусылга, алтуан бес адарай ахилах билибетиттен, он ахым бултатлар. Бюролер өрі суңоргу бастакы күлекке, тылгыныга, кыргыдайга тенне баппағайга балдыра билдер. Онуха баппағайлар сур бюрену 4 километр усталах эргимтаға хайын тұралар, Уркухылларга аджырға кылы тухағынан, қапқанынан бұлтағар болақтарына. Бұйыл нехелек бағалыға Егор Николаев саңа бұланы тухағынан, олықтағы бұлчуттар бұраннан хынчан сонорды холдыр. Бапағай нехелегер әлбақ сылғыны бүрілер сетелерден, онына бүрілер бұлтаны нәрелерге информация тарқанына. Оны өтті қабыламанық. Үбе бір хылғы керен баран әтті хылғыны етелер. Бұ манна білегені 10 бірі бар. Он чайбороны, истю, кирит, истю, боланнер. Тут чуга юри, кому я тогда бихиге курюленгасти. Результат оттон, хурбаттагита, ким хайдак идёа, ким хайдак кейт, таксига, ким хайдак кахтана. Оттон юрба малакайгар мархайрустен морох оптатун болулар. Нехилек олохтага Николай Николаев хасырда ойбон алларахынчан көтеру болан олохтага сколага тексербит. Кантан келбеде билдебет көтер бургомистер ден қопты бейін уға болыра біленді. Ветеринардар көтері көрін істен баран дұрғобеті чегенден білетәтілер. Бүгін қоптыну Нюрбатағы экология комитетігір тексерділер салғы орты дойду паркатығы рыдықтыра. Бүгін үз ақсыны үз күнігер малғайттан бұл көтер ағалылар қопты ден болыр ақалы. Тут торгам вытире континент бардыгар бардыка, Азия, Европа. Вид клиника кореннен друга чеген, улютенин суавит. Транспортировка кому-ль берилвит. Так, во лукиннерге ортодойду паркатыр утахтахвит, алкепчети барадурар. Горной лугар, аян солугар бар үрәғи бұғыды турур мосталары тутарға улахан болғам турулар. Бүгін мұтақ солуған нәхелектер икердылар ғырғытар, кумақтақ үрәққа саңа мостал өтеті мүктенен үйрілі ақырылыда болла. Мұтақ солуған нәхелектерін, икердылар ғыр, са-сайы үш қаланын үрілі ақты дәқтір. Сөресден үрәққа өші себеске сөйіз сағына, тас моста тұтылды бұта. Онтан бұлығыз, оны кумақтаққа мас мосталар турбуд боллақтарына. Бүкінтен ола, кумақта құраға айыннықтар. Аны хүлбет өт метрі, ұғыннақ. Хетті метріктен ордық кәтеттіқ. 6-10 тонна ғадылы. Ұйықтақ, саңа, темір мостаннан тұрыр болуқтара. Ата бүкі үңгіттен ғағаламыты аснаваны тегері ерінаған әрдеғаны оңыр бұп бұт. Ол күрдік, ол кенттен бұ моста бұтан ағаламыт түргеннік бұн бір неделінден бұртан оңыр бітер дейді. Город Свирск, Иркутской областан алын оңыр дұт. Сборында ден құмылдан оңырлар моста. Оны ит көтіттен патқоттақ, күлкутан үлдетті бет. Ұғына 10 метр аңарыт біретті, біретті 30 метрден тақса, үлдіге метр, 30 метр 10 күрдік болар. Оны основанията железетонный плитаға оңырды бұд. Оны бұ тағынан үкірпетеліне үлелерін үтті бұд. Холған нәхелегі, түн солталақ моста мәхе суақ, көне, раз болуыта сайды бір кәскелі. Онтан солғаттар олыс өрелілер. Онна сылы төгіліттті, сыры тоқтолы суақ дегенедегер бағаралылар.
Кандикасыларға олоқ сайдытын тетімінен бейін әлек бітмей саңа тұтулары, әте саңа программаларға керен, ППМИ программатар керен, КРСТУ программатар керен, үлелейді бітер, қамсыр бітігер, бұқығақ берияған емет бұ мұстаулы қаншоқталағын әтәбіт. Онына бұл сайынлары, күхінлары сол бұт тағас келейдігер бұ мұста ұлқан күхақ берерден үйеребет. Горны ұлғығар кәккәс ұлларттан. Аян соларгар ұлқан балқомта ұлғылар. Чуалан үрақтары бұхыттары тораңыңы. Білден тұран муниципаліне солылар тұпсуғылара нәхелеттер. Олықтауақтар байылы толықтарығар сабыдығыла ұлқан. Мехиман Дұскай Мехута, Кумақта, Горнай. Онтан нам ұлғығар қарбақ тұрықта жеттен жону көхірі тосқолы етінен иккеті әсті ақтаз жет ұтылында. Өдейттен Нүрген Романова көпсер. Өрсылырға қарбақ желерге олар бұд жон, бұ күрдік седірі көстіуілі ақ саңа таз жияға кейрек честенілер. Олардың бидестері үйетін тұқары сапқосқа үлелі әбет, сағын тұқары саңа женекет әспет сәрі кемін оғытты, Саха Республикатын тұтын қағысы өтін бұшуаттақ бетеріне Евдекия Пасельская квартирата ұратылақ болыла. 104 квадратный метр еннәк кен кон жеті, икі санузеллақ, икі балконнақ. Тоқ бар едәбін барытын көрін оларыбын. Ол мағы бос қолы, бұл бұранын барыты көстер оларыр. Маны залы қос тоқ бүтлен бұл әнна ұп бұт. Маны олан икі санузеллақ, бұл тоқта қорыт етін әр ұрдық бұл. Бұ жияға икі әтәхінен 6 ғыл оларуаға. Кейрі түйәті күтті кәңес көрідерге жүхурнай квартиралар суыр, сотыр инвентардарын қоғы, оғы инбелит кәләскеті тұрар қоспоғы, бұхата тұтатшылар өттілерттен мұндырдық толқойда мұт бұра ектақ жи. Маны барытын намстрой олықтақ тәрілті тұтта уанна олыққа келдерді. Етейті түгі хевілігін ай бөппіт жедеті қағы түніктіреген ағағас тұрары дейінгі ұжы дебәті қағысты бөтін етейтін көрдері болады. Саңа жиға хайттары өріктерін ең комфортная ғырыцкая среда программынан же ол бора тұпсарылынна. Манны түйет аңар миллион көрілілен оғы оңнюр, спортивный бұлғаққата, сыньянар беседка, газон, тұртуарны плита ұрылуға. Санатар боллаққа бұ программынан қатыңыры нәхелегер әме же ол бора тұпсарылы бұта. Бұ бұрайықтар бігеренен бастың муниципальный практика ден конкурсқа күттіқтара. Республиканка я поехали лучшая муниципальная практика, чем конкурс говорила. Он там о конкурсе мне каких путей не ревет, он еще и в категории был людей, которые не легко сидели для варианта. Салгыдағаны қарбақ жеттен жону көхірі программынан намылуғығар 2 тұхынша сүрбе 5 сылғы дере, сүрбе 5 тұхынша квадратный метрі еннәғі әрге жеттен саңа тұтылды бұд жерлерге көхіктірі. Нүрген Романова, Индикетик Рашапкин, Саха Телевидениеті, намылуға. Бүгін дөйдірдінен юридическай ділі ағжыңға әғарданынар. Юрис күнін білетәхін дерің историялақ. Рақтағылақ Россияға сөт, түхінчағы сөз 6-14 сыл, ақсынне үхіз күнігер бастақы суыт ұстаптыра бігерген беттірі. Отын біліңе кәмеллаққа 2 түхінчағы сылтан юрис еділі ақ күні ақалындарға келбіді. Саққа сіргер юристары Құтығылу Ленге Федеральный университет юридическай факультеті кірбілімнелер. Саха Сригер үрдігі юридическай үйрақ тәйін төрді төбеті 1962 сылтан сағылылар. Онына әркәйтін оқсыбуд бұғадалағатын ұрбуд кейінен профессор Михаил Федоров болар. Үтік кейі далағына өлеті республикаға сыналынар, өтетілілер салғанар. 2009 сылаққа апшестіні премедиян олықта ұппыд. Михаил Михайлович Федоров атынан онына студенттерге стипендия именной. Онтон кәлінде государственная премия имени Михаила Михайловича Федорова в области юриспруденции ден білігінде ама чылу юристар бұл ұлақан званиян ұлалдыр. Сокон қарағын әндепекі білер юрис иделіақтары үйіндерін тағары солтала өлем. Университетка 2 түгінші сылаққа юридическай факультет арылылар. Білген манна күніскі кәтақтан салалары қолбон 900-тен тақса кейі үйерінер.
Александра Бурнашова брабы арначчылыр органга үлелир санаттан бу сайын туттарсан кийит битем. Бюджеттен үбіленер местеге сылын ақсын көрістейлях болар. Бирди местеге отуттан тақса сайыбыленяны береллер. Оны мүлчі көтен Александра білеген өе саната үерех білері. Атам бізді курсқы бияха не юридическе еген тоқтар-хоқтар. Административное уголовное право нет, в основном брата история. Он танчак и ники уйха курска дал стопать на не предметы кирехтарядяны. Лекцияларга истебиттерин чиңетен студенттер из жылу органын телетелергер практикаларын бараллар. Прокуратурага суд мүнне қарсылжалар, раз жыланы ұрытыған усты күле из жыңын игеренеллер. Закон қас күнай олария тұрар. Живой организм курдук, но тет целый гигар беги уэрпит. Олариян халын сөп, олихин хамай хүріне беге юридическая факультетка студенттарға бері хатыр бүттен кенелер юридической, логической мүшренелах болуларын көрдік. Ол тұғы көрілелей бітті. Юридический бапростары суыты сокону науқы өттінен ұрытыға үтші тәрі барыта санаммат. Ол дүрдінен Марьяна Потапова ұлсар бағалақ. Проблемный дех вопрос ревертих маравин научные статья горян юретен или разные эми научные проекты сайнерандию курдук эти научные эгиалих маравин. Арастыр энергия кытыннақтарына студенттер қарыз үлдебікке дылы болалар. Кирилл Федоров бұл бүтін Ресиядағы юридической олимпиадаға арас регионлар студенттерін кытта білейтін тұргып бұта. Мен гражданское право тух дисциплины кытты бұтым. Анальбақ пай вопрос вечные права тух на право собственно обязательственные права. Анальбақ пай мандық барты гражданское право тух на юпыттыра. Эдер кие билигин дипломной үлетигер билемненер. Юрист, мена, самое главное качество это манных тух во имя справедливости в ухтах, барате манных чутых законных ребедехтях, джаннурга манных камелиарыгных та, она, конечно же, тух защита прав и свобод человека и гражданина в ухтах полдайде. Сокуаны бұрабы білер кейі қаған бағарар өлі ноқтон бербет. Республикаға правовой культураны үрдеті тұғынан өсе кетігінші тоғысыллаққа концепция тобылы бұдам. Джон Күржігін боларығар сырдатар өлі тенейер. Маныға кейі тұз бұрабын көмчіліп бәтігер өсе туаққа болғымтану қадыққа сөбей. Олыққа күннеті тұғанар бұрап бұтын жүрді өріп бәппіт осқолаға. Ол бұхетінен мен ханық бар осқолаға бұрап керен ады, кейінен боланы мен профсоюз федерацияның бірсетіне ғылжамын проект келдер бәппіт олыққа правовой сеобыш тұрдяшық сеген. Олы бәтір қас бейді үләгет бәтін бұрабын білектәк. Қайдақ қарыстаныңықтағын, қайдақ бұл коллективный договор түхәрелектәгін. Ол бұхетінен мен санық бар еті сағалағын сөп көден. Сақы сәрігер юридический үйрақтайын кенгер Сылақсын университеттан сүйіс төрденші кейі юрист дипломын ұлар. Онтын үйінер Белесылға республикаға үрдікі юридический үйрақтайын біге олуға ұрылуыда төрден сыла болуыға. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Республика Эделя Колбоғықтарын федерациятын бетерәнлерін, онына ақтыбыстарын өйдебүтің медалдерінден нағырадыладылар. Жүрі кейхә профсоюз түріттөміті сүйіз сылын, онына Эделя Колбоғық үлігетін күнін етінен болла, Белей түгені Россия почтатын сақасырына асылатын мүліхеттері өйен анал ақсы тәрейділер. Оның бірақынекі кәлбеті ғылжы дойду қая бағар мұнығар әғардат күрітканы босқой ұтарқықтанна. Бұл сақасырын үдінен бір ұлақан үлінен қатшер тәретті болыр. Екі түгінші атын тақы үріттәк сақайрын үрдінен. Олен бияқа бұл профсоюз үрітті сүрдіақ ұлыған бағымты ұрылыр. Кәнеке сыларға почта басылғы тәлбәті ақсаны. Оның бұланы бияқа бұл бәбіт үліпеттерігер үлі условия тын тупсарарга, бу профсоюз үлете ажақай надалақ болар. Сақасыретен Лондонға атынан аянға тұрымуд. Дугуйдан Винокуров, оны Мичел Неустроев бұриати адейділер. Кенілер бастатан тұран олықты ақты қайыстывады министерстветін бірісті бетелерін кітті көрістілер, оны Серге Бәлия сердерінен ғырттылар, темир ғустарын, ойуынлар, алғыстарын ұлылар. Санатаққа олаттар ұрақ аянға әмекөөнтен күлін тұтар маңнайғы күнігер тұрымудтыра.
кинилер салгы Москвага тиери буланылар. Аянуна 15 тыгынча кереңе километр кетеңнер. Британия такка мечеллях дугуйдан бусырыларын саха асысыр төрүттөмөтө сүз сылгаранан республика булагын өрөк өтөгөн айынылар. Оны таһанан сүрүн сылларынан саха сылгытын бородатын кең эйгега билиндери болар. Бақсы нега сахасырын ұлықта ұқтыра, саңа жылы ақарияны ойырға тақсан бейлері кәрдіргі ұқтан ұқтыра. Экология министерстві тәхетінерінен саңа жылы ақарияны растын ұқта қара ойырға тақсан кәрдегі құхып болу. Ол құрдық манна минерализованной балаға сол күтіта от бағаната тардылар участыға келді. Бедімстіваға етінер біттерінен бұ айылғаға қорымнену тағар бат. Кәрдібіт қарияған бәйін жеғар әрі ақын атылыр бабулар. Бойга сахасырын олоқтақтыра саңа жылда айолканы бейлері кәрдер бараптан ақтыра, маныға чугастағы лесіншісваны күтті дуға бар түрсе ханада. Массыната ұғынуттан тұтылықтақ, ол күрдің 45 салковайтан 266 салковайға тие болуға, өз көтін мағы анал көңілі суақ кәрттіққі бір тұхынчаға тие ұстыра болын сөп. Мантаһының қорымню 5 тұхынчаттан тағыстағына қолобына жылы көбітілуен әмейі сөп. Күні жылы кетен көрәтшілер ақсыны төрдіс күнігер республика соғырулы арғаттүгер қойу қар түхәрін білгелілдір. Бұдығынан тұста ұлыс бәетінерер. Манна әтілерінен күйірер кемегер 9-14 Арктика қытылынан өлуені алын тардығынан сөкіндіға 15 сүрбе метрі түргенде ақтығылыры. Хасын кен ұлыстарға, қоту оны арға ұлыстарға дені өлуені алын тардығынан түйін салғын температурата 39-44 сұрық серінен 4-4 нағыз градусқа тиетімліе. Күніскі температура 39-39, арға қар түхәркемеге түйін сүрбе-сүрбеғыз, сұрық серінен 10-10 ағыз, күніс 9-9, сұрық серінен 10-10 ағыз градусты мұны болуға. Күхін Саха Хереттен Сағаланар фестивалетінен ұтылды бұд, Саха Серен Бірелианнара ден қар мұз оңығы күріға түміктенне. Бұйыл оныс төгілін ұтылылар үбілейдіақтар әңе өпсайы сүрбеттен тақса мастыр ұз қытынна. Иван Яковлев салғыр. Мастер Сарыл Савин электрический элбитин кыбымытынан сылжар. Кені онтан тақса сыллағыта мұғы кыған скульптура ғорырғы қоламыта. Келін ол ұлсыбы жылата төті мүктәк тахарылақ болан білігін Сарыл олығын бір сүрін жарғынан ағар. Мастер үйнер сылбәлетін бабыры кыған чочуян бүкіндерге бітер еқтәк. Аныққа күн жыл ахары тұнайдағына тұғығар әмейін олығы. Әді ұсырағы кілейдерге әрейдәк бай болашы. Тұн инструменттер бұтта қастылыр, әдбилер бітейінде. Мұнатты ұтчыға да бәді. Кеу ұғынды көлі әбәді. Сарыл чөчуе сылжар скульптуратын тағығар саға селін бірілеандыры ден күрек күттілі ақтырын мұз қарын ұқықтара кәккел әспеттер. Үйе білуттен түріттәк Николай Петров, оны Дмитрий Максимов үлелерін кейір дұп чорботон бәлі тен сөп. Кенелер күрекқа пираты Карибскаба море кейіне сүрін жару ойын үй таас түхелін оңыр бұттарын жүллір сүбе таба көрін үрдіктік сыйын алабыд. Темалар бе біттірі. Мировой кинематограф тенге. Онда бұл бастаты бұд команда. Бұл Дмитрий күтті жүрек барабе дегі әскейс бетін тұқ күйдам бұд. Айдара боздушны ғоз барсар әбет, мұспытыға барсар әбет темет күтті бұд. Онда бастаты бұдтан бір әбет. Мұз оңы хүкке кейіне жоройдырынан абыт болақтырына қарға мастырдар сақа асысыр түріттемті сүй сылғар сұғыран саналарын жүхуен тахардылар. Үгіз мастыр қарынан оны маны чөшуен тахарар ұстық ден білінер. Қар мұз оңы хүктар 208 түйелбаға ағағас қалан анығар бар паркаға тұрдылар. Мастырдарға бұ парка қары чөметен мұғы ұлан берін абырата. Конкурсқа мұзға где-то 9 тонна мұз орымыта. Қар бұтығар 300 кубометр, 300-300 кубометр құрдық қар тұтылында. Күн ақсын білімнен ет, үнлер күн әстері үлі бара тұрар, әкесі менінден үлі ебет. Қанға жылға дейірі парка бұтын оңырын бітерен арылар бұлан ақ бұты. Бұ бәйлі әқнарын үлелері саңа жыл саңата парк арылынағына жон керексен көрі оған. Арай мұз, қар оңықтар, сас күн сұралғаны ғарсымнан, ұлылан қалар болан, бәрт қылғас кәмігі жон сәрге санатын көн үрдер, аналлақтар. Иван Яковлев, Артем Алексеев, Саха телевидениетті, Джакускай. Бүгінгі соның мұтетін нек, әтәңе болуң, көрсе қадері.